Hacer esta reparación, amigos. 7, entonces hay que remarle para arriba. En esta unidad parece que el wire heater no sirve, que no llegue corriente según. Primero tenemos que revisar el breaker. Efectivamente está prendido. Ahora hay que revisar el voltaje. Aquí debería estar apagado. Correcto. Ahí estamos bien con la corriente. Miren aquí. Ok. No es el problema acá. Aquí está pasando algo, miren. No me está dando voltaje y supuestamente está prendido. Cabal, amigos, aquí está el problema. Miren. Aquí, pero cortaron el rojo y usaron el blanco. Y aquí cortaron el blanco y usaron el rojo. Entonces, pura falla. Ay, qué bonito. Es lo bonito. Este va a ir aquí. Y este va a ir aquí. Vamos a ver, a prender el break. Miren. Hoy sí ve. Ahí quedó, solamente estaban confundidas las líneas.